Lexía 1. Æfingarvenja. Hey, hvernig gengur æfingarvenja þína þessa dagana? Það gengur vel. Ég hef reynt að vera samkvæmur. Frábært að heyra. Hvaða æfingu ertu að einbeita þér að? Ég hef verið að blanda hjartalínurit við styrktarþjálfun. Frábært jafnvægi mikilvægt er að halda hlutunum fjölbreyttum. Alveg. Það heldur mér áhugasömum og trúlofuðum. Ertu með uppáhalds líkamsþjálfun? Ég hef mjög gaman af jóga. Það hjálpar til við sveigjanleika og slökun. Það hljómar dásamlega, ég ætti að prófa það einhvern tímann. Lexía 2. Ráðleggingar á mugi. Ég hef heyrt góða hluti mig. Já, það er frábær verslun fyrir lægstur hönnun. Hvað mælir þú mér að ég kíki á það? Ég elska ritföng þeirra og geymslulausnir. Það hljómar gagnlegt, ég gæti notað eitthvað skipulag í lífi mínu. Örugglega. Vörur þeirra eru hagnýtar og stílhreinar. Ég verð viss að heimsækja fljótlega. Þú munt ekki sjá eftir því. Þeir hafa eitthvað fyrir alla. Ég hlakka til að skoða safnið þeirra. Lærdómur 3. Að finna rétta stærð. Ég tók eftir því að þessar bítsur eru svolítið þéttar mittið. Hefur þú hugsað að spyrja hvort þau séu stærri? Ég held að ég ætti það. Ég vil vera þægileg þegar ég klæðist þeim. Það er góð hugmynd. Fatnaður er svo mikilvægur fyrir fatnað. Nákvæmlega, ég mun athuga hjá starfsmanni. Þeir ættu að geta hjálpað þér að finna rétta passa. Ég þakka til lög þína, þægindi er lykillinn. Alveg. Láttu mig vita hvernig það gengur. Ég mun takk fyrir stuðninginn. Lærdómur 4. Morgunverðaráætlanir. Það er gagnlegt, nefndu þeir eitthvað morgunmat. Já, þeir sögðu að morgunverður sé borinn fram frá klukkan 7 til 10 á hverjum degi. Það hljómar þægilega, heldurðu að við eigum tíma til að njóta þess? Ég vona svo. Ég elska að byrja daginn með góðri máltíð. Sama hér, hefur þú séð matseðilinn í morgunmat? Ég horfði á það, þeir hafa ýmsa möguleika. Fullkomið, góður morgunverður mun halda okkur orku fyrir daginn. Alveg. Ég get ekki beðið eftir að prófa pönnukökurnar. Hljómar ljúffengt, við skulum sjá að vakna snemma. Lexía 5. Líkamsþjálfun í fullum líkamanum. Vá, þetta hljómar eins og líkamsþjálfun í fullum líkamanum. Já, það er í raun. Er það hentugur fyrir byrjendur? Ég trúi því þeir bjóða upp á breytingar fyrir mismunandi líkamsræktasti. Það er hughristandi. Ég vil skora á sjálfan mig en ekki ofleika það. Nákvæmlega, mikilvægt er að finna jafnvægi þegar byrjaði. Ég vil gjarnan prófa það. Heldurðu að það verði mikið? Það gæti verið,
en leiðbeinandinn mun leiðbeina okkur í gegnum. Það lætur mér líða betur. Ég spenntur að taka þátt í bekknum. Ég líka, við skulum skrá þig saman. Lexía 6, nægur tími. Ég að hugsa 2 vikur fyrir verkefnið. Það nægur tími? Já, það ætti að vera nóg fyrir það sem við þurfum að ná. Frábært, ertu viss við getum náð markmiðum okkar? Alveg, með traustri áætlun getum við náð því. Ég ánægð að heyra það. Hver heldurðu að fyrstu skref okkar ættu að vera? Við ættum að gera grein fyrir verkefnum okkar og setja tímamörk. Það hljómar klárt, ég mun sjá til þess að vera skipulög. Fullkomið. Við skulum halda hvor öðrum áhugasömum í gegnum ferlið. Ég hlakka til þess. Lexía 7, skipulagning ferða. Hei, ertu byrjaður að skipuleggja komandi ferð okkar? Já, ég hef verið að skoða að bóka flug og gistingu. Það æðislegt. Hvert erum við að hugsa að? Ég að íhuga nokkra mismunandi áfangastaði, en ég mun þrengja það niður. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvað þú finnur. Ertu með fjárhagsáætlun í huga? Já, ég vil halda því sanngjarnt á meðan ég hef samt gaman. Snjöll hugsun, við skulum bera saman valkostir þegar þú hefur þá tilbúna. Örugglega, ég vil að við fáum bestu mögulegu reynslu. Samþykkt, ég svo spenntur fyrir þessu ævintýri. Lexía 8, að vera innandyra. Jæja, við skulum vera innandyra þá veðrið ekki frábært. Samþykkt, ég með bók til að lesa sem ég ætlaði að byrja. Þetta hljómar eins og fullkomin leið til að eyða deginum. Það virkilega gerir það. Hvað með þig? Ertu með einhverjar áætlanir? Ég gæti fundið á nokkrum þáttum sem ég hef misst af undanförnu. Það hljómar ágætlega. Það alltaf gott að slaka á og slaka á. Alveg auk þess notalegt að vera inn í slæmu veðri. Nákvæmlega. Við skulum nýta tíma okkar innanhús sem mest saman. Ég hlakka til þess. Lexía 9, skilningur á mismun. Strákur andstæða stúlku, ekki satt? Já, og stundum hugsa fólk hið gagnstæða hluti en aðrir. Það satt. Það áhugavert hvernig sjónarmið geta verið breytileg. Það í raun. Að skilja þennan mun mikilvægt. Nákvæmlega, það hjálpar okkur að eiga betri samskipti sín á milli. Ég held að ræða þessi efni opinskátt geti verið mjög upplýsandi. Alveg, það nauðsynlegt að virða mismunandi sjónarmið. Já, fjölbreytileiki í hugsun auðgar samtal okkar. Ég hef gaman af því að læra af reynslu og skoðun annarra. Lexía 10, sumarferðaáætlanir. Hefur þú gert einhverjar ferðaáætlanir fyrir sumarið? Já, ég ætla að heimsækja París í 1 viku. Það hljómar ótrúlega, París svo falleg borg.
Ég get ekki beðið eftir að skoða Eiffelturnin og skoða söfnin. Þetta eru áhugaverðir staðir sem þú þarft að sjá. Ertu með gátlista yfir hluti sem þarf að gera? Ég er að vinna að einum. Ég vil ganga úr skugga að ég sakni ekki neins. Það er frábær hugmynd. Láttu mig vita ef þig vantar einhverjar tillögur. Ég mun. Mér þætti vænt inntak þitt bestu staðina til að heimsækja. Ég er spenntur fyrir þér. Þetta verður ógleymanleg ferð. Lexía 11, vörustaðsetning. Já, það vakti athygli mína í myndinni. Tókstu eftir vörustaðsetningunni í allri myndinni? Ég gerði það fannst stundum svolítið ógljóst en líka sniðugt. Nákvæmlega. Það er áhugavert hvernig vörumerki samþætta sig í frásögn. Það getur aukið upplifunina ef það er gert vel, heldurðu ekki? Alveg. Það gerir stillinguna raunhæfari. Ég er sammála en stundum getur það verið truflandi ef ofgert er. Satt. Þetta snýst allt að finna rétt jafnvægi. Ég velti því fyrir mér hversu mikið þeir borga fyrir þessa útsetningu. Lexía 12, tenging við vini. Ég á vini í nágrenninu sem ég hef gaman að eyða tíma með. Hvað með þig? Líður þér á sama hátt? Já, ég geri það er gaman að hafa stuðningskerfi í kring. Mér líður á sama hátt. Það er samt erfitt að gera áætlanir stundum. Það getur verið. Lífið verður upptekið, en þar er mikilvægt að vera í sambandi. Nákvæmlega. Jafnvel einföld kaffiupptaka getur þýtt mikið. Alveg við skulum skipuleggja fund með vinum okkar fljótlega. Þetta hljómar eins og yndisleg hugmynd. Ég mun hjálpa til við að skipuleggja það. Frábært, ég hlakka til þess. Lexía 13, útjánægja. Það hljómar eins og frábær leið til að njóta útiveruna. Hvert ertu að fara í ævintýri þitt? Ég er að hugsa að fara í fjöll í nágrenninu helgina. Það hljómar spennandi. Ég elska að vera umkringd náttúrunni. Ég líka það er svo hressandi að flýja borgina í smástund. Ertu með uppáhaldsslóð í huga? Já, það er fallegt sem leiðir að glæsilegum fossi. Vá, ég myndi elska að sjá það. Get ég tekið þátt í þér? Auðvitað, því meira, því gleðilegra. Lærdómur 14, að prófa föt. Það hljómar spennandi. Ertu byrjaður að leita að búningum ennþá? Já, ég ætla að eyða deginum í að prófa mismunandi stíl. Það er frábær hugmynd. Ertu að leita að einhverju sérstöku? Mig langar í eitthvað þægilegt en líka stílhreint fyrir viðburðinn. Hljómar eins og fullkomin samsetning. Ertu með lit í huga? Ég er að hugsa að fara með eitthvað bjart til að standa upp úr. Það mun örugglega vekja athygli allra. Ég vona svo. Ég elska að tjá mig í gegnum tísku. Get ekki beðið eftir að sjá hvað þú velur út.
Lexía 15. Einstakt vistkerfi. Ég hef verið að lesa einstaka vistkerfi allan heim. Ég gat ekki verið meira sammála. Þeir eru örugglega þess virði að skoða. Það eitthvað heillandi við líffræðilega fjölbreytni, það ekki? Alveg. Það ótrúlegt hvernig mismunandi tegundir búa saman í sátt. Mig dreymir að heimsækja nokkra af þessum stöðum. Ég líka. Ímyndaðu þér að upplifa náttúruna í sinni hreinustu mynd. Það væri ótrúlegt hvaða vistkerfi eru á listanum þínum. Ég myndi gjarnan vilja sjá Amazon regnskóginn og Great Barrier Reef. Þetta eru frábæri kostir. Við skulum skipuleggja ferð einn dag. Lexía 16. Markaðsþróun. Hvernig lítur markaðurinn út þessa dagana? Einhver þróun til að horfa á. Rafræn viðskipti eru í miklum uppgangi, sérstaklega í Asíu núna. Það áhugavert. Ég heyrt að netverslun sé að verða vinsæli. Já, fólk tekur undir þægindin sem það býður upp á. Eru sérstakar vörur sem eru á pleiði í sölu á netinu? Rafeindatækni og tískuhlutir virðast vera efst á listanum. Það skynsamlegt heldurðu að þessi þróun haldi áfram? Örugglega. Eftir því sem tæknin þróast munu fleiri versla á netinu. Ætli fyrirtæki þurfi að aðlagast til að fylgjast með óskum neytenda? Lærdómur 17. Að hjálpa með japönsku. Hefur þú heyrt ferðalagsstaði í Japan? Já, ég ánægður með að hann hafi fundið einhver til að hjálpa honum með japönsku sína. Það leið ekki á löngu þar til honum leið þægilegri í nýju umhverfi sínu. Það frábært. Tungumál svo mikilvægur þáttur í því að koma sér upp. Nákvæmlega, það hjálpar honum að tengjast heimamönnum og skilja menninguna. Ég held að það sé hvetjandi hvernig hann tekur við reynslunni. Örugglega, að læra nýtt tungumál opnar margar dyr. Ég dáist að þeirri staðfestu hans að aðlagast og læra. Ég líka, það þarf hugrekki til að stíga út úr þægindasvæðinu þínu. Lexía 18. Helgaráætlanir. Ekki hafa áhyggjur. Þú hefur enn tíma til að undirbúa þig fyrir helgina. Ég vona svo. Ég get ekki beðið eftir að helgin slaka loksins á. Það hljómar eins og þú hafir skemmtilegar áætlanir í huga. Já, ég vil fara í gönguferðir og kannski fara í lautaferð. Það hljómar dásamlega. Að vera úti hressandi. Alveg. Það fullkomin leið til að endurhlaða eftir annasama viku. Ég hlakka til að taka þátt í þér. Frábært. Við skulum ganga úr skugga að pakka bragðgóðum snarl. Ég kem mér upp á samlokurnar mínar. Lexía 19. Breytingar á mataræði. Ég ætti að prófa þessa nýju uppskrift sem þú nefnir. Hvað með mataræðið þitt? Einhverjar breytingar þar upp á síðkastið? Já, ég hef einbeitt mér að því að borða meira grænmeti og heilkorn. Þetta klárt val. Það frábært fyrir almenna heilsu. Ég orkumeiri síðan ég gerði þessar breytingar. Það frábært.
Hefur þú fundið einhverja uppáhaldsrétti hingað til? Ég elskar að búa til hræra kartöflur með fullt af litríku grænmeti. Jam, það hljómar ljúffengt og næringaríkt. Ég ætla að deila nokkrum uppskriftum með ykkur. Ég held að þið myndu njóta þeirra. Kennslustund 20, tímar viðskiptamiðstöðvar. Það er mjög þægilegt. Á hvaða tíma opnar viðskiptamiðstöðin? Það opnar klukkan 8, sem er fullkomið fyrir snemma risa eins og okkur. Frábært, ég þarf örugglega að nota það í vinnuna mína. Sama hér. Mikilvægt er að hafa aðgang að þessum úrræðum. Ég er sammála, það gerir ferðalög í viðskiptum svo miklu auðveldari. Ætlar þú að nota einhverja sérstaka þjónustu þar? Ég mun líklega þurfa að prenta nokkur skjöl og athuga tölvupóstinn minn. Fullkomið. Að hafa þessa aðstöðu hjálpar virkilega við framleiðni. Ég er ánægður með að hafa þann valkost í boði. Lexía 21 að draga úr átökum. Fólk bregður oft af yfirvegun til að draga úr átökum. Það er satt. Það er leið til að stuðla að skilningi og sátt. Stundum skiljum við hvaðan þessar tilfinningar koma. Nákvæmlega. Samkennd gegnir gríðarlegu hlutverki við að leysa vandamál. Það er mikilvægt að hlusta og eiga samskipti á áhrifaríkan hátt. Já, opin samræða getur leitt til betri sambanda. Ég tel að stuðla að góðvild hjálpi í öllum aðstæðum. Alveg. Við skulum æfa það í daglegu lífi okkar. Ég gat ekki verið meira sammála. Lexía 22, sögulegar raunir. Til dæmis, í ordeal við eld, var ákærði maður neyddur til að bera rauðheitt járnstykki. Þetta er átakaleg réttaraðferð. Það er alveg grimmt. Það var virkilega, slíkum vinnubrögðum var ætlað að sanna sakleysi eða sek. Það er heillandi hvernig mismunandi menningarheimar höfðu sínar eigin leiðir til réttlætis. Nákvæmlega margar þessara aðferða virðast harðar samkvæmt staðlum nútímans. Satt. Það er mikilvægt að læra af sögunni til að forðast að endurtaka mistök. Alveg að skilja fortíðina hjálpar okkur að móta betri framtíð. Ég vil gjarnan skoða fleiri sögulegar venjur eins og þetta. Ég líka, það er forvitnilegt að sjá hvernig samfélögin þróast. Lexía 23, náttúrureynsla. Þegar fuglarnir flugu hvort til annars var það svo falleg sjón. Það er svolítið ókveikjandi að horfa á því ég var hræddur að þeir gætu rekist á. Ég veit hvað þú meinar, náttúran getur verið bæði dáleiðandi og mikið. Nákvæmlega. Það hvernig þeir sigla í gegnum loftið er áhrifamikill. Það er ótrúlegt hvernig þeir hafa samskipti og samræma hreyfingar sína. Já, það sýnir raunverulega fegurð eðliskvöð dýra. Ég gat horft á þau í marga klukkutíma. Ég líka. Við skulum finna stað þar sem við getum fylgst með fleiri dýralífum fljótlega. Þetta hljómar eins og fullkomin áætlun. Lexía 24, töskuleyndardómurinn. Þú veist, ég get ekki annað en ímynda mér hversu fyndið það
hefði verið ef einhver hefði tekið mynd af mér með þann poka yfir Já, andlitinu ég fyrir get í dag. ímyndað mér þetta fullkomlega. Þú hefðir litið alveg fáránlega út, en á kostulegan hátt, auðvitað. Nákvæmlega ég meina, hver gengur svona þetta var bara stund af hreinum klaufaskap af minni hálfu. Það eru þó stundir eins og þær sem búa til bestu sögurnar. Getur þú trúað því hversu mörg hlær við myndum fá af þessari mynd? Hætt, við gætum deilt þessu með vinum og hlegið vel saman. Það eru alltaf vondur stundir sem skapa frábærar minningar. Örugglega, og það fær mig til að hugsa hvernig við tökum okkur stundum of alvarlega. Alveg smá húmor gengur langt í að bjarta deginum. Talandi að bjarta deginum, hvað hefur þú verið að gera upp á síðkastið? Bara að reyna að farma þessar stundir, hvort sem þær eru kjánalegar eða alvarlegar. Lífið ofstætt til að hafa áhyggjur af því að líta fullkomlega Lexía út allan 25, tímann. væður í framleiðslu. Hefur þú tekið eftir því hvernig sýndarheimurinn hefur raunverulega haft áhrif á framleiðsluna okkar? Já, það skelfilegt að sjá hversu mörg störf hafa horfið vegna sjálfvirkni og útvistun. Það eins og að horfa á hægfara hörmung, það ekki? Heil samfélög verða fyrir áhrifum af þessari breytingu. Nákvæmlega. Mér finnst eins og eyðileggingin gangi lengra en bara störf. Það hefur áhrif á fjölskyldur og atvinnulífið í heild. Og það sem áhyggjuefni að margir eru ómeðvitaðir þessar breytingar fyrr en það of seint. Satt að segja, og það fær mig til að velta fyrir mér, hvað hægt að gera til að hjálpa þeim sem eiga í erfiðleikum í þessum atvinnugreinum? Við þurfum að vera talsmaður betri þjálfunarætlana, svo fólk geti skipt í ný störf eftir því sem landslagið breytist. Það frábær hugmynd. Fjárfesting í menntun og færni nauðsynleg fyrir seigara vinnuafl. Algerlega, og það lykilatriði fyrir framtíð, að laga sig að þessum tækniframförum. Lexía 26, viðburðaríkar upplifanir. Ég hef mjög gaman af þessum viðburði. Andrúmsloftið rafmagns, heldurðu ekki? Það sannarlega. Ég elska að hitta nýtt fólk og deila reynslu. Hefur þú mætt á svona viðburði áður? Ekki alveg eins og þessi orkan hér öðruvísi. Hún líður nánari og grípandi. Ég sammála. Það eitthvað við samtöl sem dregur þig bara inn. Örugglega það fær mig til að skoða fleiri svona atburði í framtíðinni. Já, og tækifærið til að læra af öðrum ómetanlegt. Hvað hefur þér fundist áhugaverðast hingað til? Ég held að fjölbreytni hugmynda sem verið að deila sé það sem gerir það svo grípandi. Alveg. Það ótrúlegt hvernig ólík sjónarmið geta vakið nýjar hugsanir og sköpunargáfu. Ég get ekki beðið eftir að sjá hvar annað kemur fram þegar líður á nóttina. Lexía 27, tungumálanámshindranir. Ég hef verið að hugsa mikið tungumálakennsluferðina mína undanfarið. Það áhugavert. Hvers konar hindranir hefur þú lent í á leiðinni? Jæja, ég hef verið að nota tungumálakennsluforrit og æfa grunnsamtöl, en stundum finnst mér ég vera fastur. Ég veit hvernig þetta líður. Það getur verið pirrandi þegar framfarir virðast hægar. Nákvæmlega það dagar þegar ég velti fyrir mér hvort ég sé virkilega að bæta mig eða fara bara í hringi.
En hver hluti af æfingum skiptir máli, ekki satt? Jafnvel litlu samtalsstundirnar hjálpa. Satt, ég þarf bara að halda áfram að minna mér á að samkvæmni lykilatriði í tungumálanámi. Alveg, og ekki gleyma að fagna árangri þínum, sama hversu lítill þeir virðast. Það frábær punktur. Ég mun reyna að einbeita mér meira að framförum mínum heldur en áföllunum mínum. Lexía 28, slökun á matreiðslu. Þú veist, matreiðsla orðin ein af mínum uppáhaldsleiðum til að vinda ofan af eftirlanganda. Virkilega, mér finnst það líka afslappandi. Það eitthvað lækningalegt við að hakka grænmeti og hræra sósur. Nákvæmlega, það gerir mér kleift að aftengja óreiðu dagsins og einbeita mér bara að matnum. Hvað finnst þér mest gaman að elda? Ég elska að gera tilraunir með nýjar uppskriftir. Það líður eins og lítil ævintýri í Það hljómar eldhúsinu. spennandi. Ég held yfirleitt við þægindamat en ég opinn fyrir því að prófa nýja hluti. Þú ættir örugglega að gefa það skot. Það getur verið svo gefandi að búa til eitthvað ljúfeng. Ég sammála. Kannski gætum við fengið matreiðslukvöld einhver tíman. Það væri frábært. Við gætum deilt uppáhalds uppskriftunum okkar og lært hvert af öðru. Lexía 29 til fidgeting strangir. Ég tók eftir einhverjum í dökkum hettupeysu áðan og þeir héldu áfram að fidgeting með pokann sinn. Það hljómar forvitnilegt. Það fyndið hvernig líkamstjáningin getur sagt okkur svo mikið mann. Hætt. Það fekk mig til að velta fyrir mér hvað var að fara í gegnum huga þeirra á þeim augnabliki. Nákvæmlega. Fidgeting getur verið merki taugaveiklun eða spennu, allt eftir aðstæðum. Ætli þetta snúist allt samhengi, stundum fólk bara glatað í hugsunum sínum. Satt, það heillandi að fylgjast með þessum smáatriðum í daglegu lífi okkar. Og það minnir okkur á að vera meðvitaðri hvernig við tjáum okkur, jafnvel og meðvitað. Já, og það hvetur til samkennd gagnvart öðrum, skilning að þeir gætu verið að fara í gegnum eitthvað. Alveg smá góðvild getur farið langt í að láta einhverjum líða öruggari. Lexía 30, að setja hlutina aftur. Ég hef verið að hugsa leiðir til að skipuleggja líf mitt betur, sérstaklega heima. Það frábær hugmynd. Að innleiða daglegt kerfi til að setja hlutina aftur þar sem þeir tilheyra gæti hjálpað mikið. Já, það hljómar einfalt, en það getur raunverulega gert gríðarlega miklu máli í að draga úr ringulreið. Örugglega, auk þess sparar það tíma þegar allt hefur tilnefndan stað. Nákvæmlega, ég finn mig oft að eyða tíma í að leita að hlutum sem ég missti. Sama hér. Smá rútína getur raunverulega hagræða daglegum verkefnum okkar. Ég spenntur að prófa þetta og sjá hvernig það breytir daglegu lífi mínu. Ég líka. Þetta snýst allt að búa til venjur sem standa, ekki satt. Alveg við skulum halda hvort öðru ábyrgð á skipulagsmarkmiðum okkar.